Bauer, staviš šešir. Gdje ste vraćao? A da, zaboravio, evo sad ću. Davide. Da, stavio šešir. Opa. Dođi da ti dam. Dobro, evo dođi vam Davide. žena. Dođi u obezbeđenje. kancelariju. Evo zoveš, ne? Obezbeđenje. Alo, obezbeđenje. Ajde, dalje si stisao. Jesi ti David? Da. Da. Stavili si koga? Dobre, da. Slobodio sam mjesto. Is that you, Kjela? Gospodine, šta je dobar taj auto? Is that you, Kjela? Čekaj me. Is that you, Kjela? Is that you, Kjela? Što ne majke? O, Rajićka, ne srce, si živa? Jesam, O, živa gdje si bre, Rajićka, A jebote? evo me, gdje si ti? Au, brate, niste prepoznao, vidi kakva si. A buraz, nemoj, natjerala su me da budem jebeni cigan, buraz.